was found in the ceremony kakumkani. of the king. Kwafika ingembathanga sembatho But he did somgidi. not enrobe himself for the Khona ceremony. emsithweni. He's there in the ceremony, Kodwa awukho but you are absent. umthika womsitho. But you don't have that which makes you. Unjalo ke umuntu osenkonzweni. That is how a person who is in the church is, Ongenathanda. who does not have love. Masiphinde siqhubeke. Let us continue. Uthi He says, iziprofeto ziyothini? Ziyobhangiswa. He says, all prophecies shall be depleted. Iziprofeto zikhona zivela kuThixo. Yes, prophecies are there, they come from God. But uThixo kangathi masithembele kuzo But God did not say we should trust on them, ngoba ziyawubhangiswa. for they shall perish. Isiprofeto into ethethwa nguThixo ngelo xesha. A prophecy is something that God is saying at that time. And ngelo xesha And at that particular ufuna time, uThixo le nto ithethwayo ayithethayo yenziwe ngelo xesha. God wants that which He said. And to be once done at that time. yenziwe laa nto ebeyithetha uThixo, Once that which He said is done, sibhangile leso siprofeto. that prophecy. Akusekho nto ke ngoku. Ufuneka sijonge enye uba uThixo uzawuphinda athini We ngomso. have to look for another prophecy, what God will say tomorrow. Awunolokucula isiprofeto esinye. You cannot be singing about one prophecy. Sesenzeka usibone uba siyenzeka ngoku. Yes, you see, it is happening now. Idlule loo nto uphinde kwakhona ucule laa nto inye. And that event passes and you sing the very same thing. Ndithetha kakubi na? Iziprofeto ziyakubhala. Prophecies shall be destroyed. Nolwazi And the knowledge, uba saloku sazi nganxanye. for we know in part. Uthi ndingafanelana He says, I may ndisamkelisa amahlwempu be giving the poor ngempahla yam yonke. all my belongings, Nokuba ndithe umzimba wam and even my body, ndawunikela ukuba utshiswe. surrendered it to be burned. Uthando ke ndingenalo Without love, akuncedi lutho. it does not help. Noba ndingakunika impahla, Even if I can give you my noba belongings, ndingakunika imali, noba ndingakuthengela imoto, noba ndingakuthengela i-fly machine, buy you a fly machine. uthando ndingenalo Without love, ayikho yonke into endiyenzayo. what I'm doing is null and void. Ayikho nale uyamkelayo. It's not even the one that you are receiving is null and void. Kaloku jonga, Look, isiqalekiso samkeli usamkela koqalekisiweyo. you receive a curse from someone who's cursed. Uba umntu uqalekisiwe If a person is cursed wakunika into, and he gives you something, le nto akunika yona that which he gives unto you iqalekiseke ngokufanayo nayo. is cursed in the same way as himself. Ndithetha kakubi na? Isiqalekiso A curse sifana ne-AIDS, ifumana komnye umntu. is like AIDS, you get it from Because another. sonke apha thina Because all of us here, sizelwe sisikelelwe. we were born blessed. Umbuzo isiqalekiso. The question is, where did you receive this curse? Uthi ndakwazi, God says, I knew you ndakubusisa and blessed you usesesungekangena sesiswini sikanyoko. before you even entered your mother's So womb. akekho umntu There is none ongasikelelwanga. who is not blessed. Umbuzo isiqalekiso usifumana The question is, where did you get this curse? phi? Isiqalekiso usifumana kwindlela owenza ngayo. You receive a curse in the manner in which you do things. Ngoba indlela owenza ngayo iphikisana nomthetho kaThixo. For the manner in which you do things rejects the law of Athi God. uThixo uzungeli, God said, Thou shalt not steal. uhambe wena uyobela abantakwenu And you go and steal for your fellow brothers izinto zabo, their own belongings. ude ubafune ubabela nemiphefumlo yabo. You even want to steal their own souls Because because you are a thief. uthi ngeli xesha uhleliyo apho uyile nkokheli, As sitting here and you're an officer, uquqa kulingasentla uhleba le ikhokhelayo. you go to the one higher, you're gossiping Ufuna about the one. uyintshontshela ubukhokheli bayo. You want to steal his own officership. Ulisela into eyiyo. You are a thief, that's what you are. Ndithetha kakubi na? Njalo wawufika kule nkokheli ngentla, Uzama ukuchaza ububi bantoni balo mntu kukhokhelayo. Every time you get to your senior leader, you are speaking ill about the one who's leading. Makadunyiswe uSomandla. Let God, the Ayithi Almighty, be makathukwe. glorified. Doesn't say he should be insulted. Ulisela. You are a thief. Ude ufuna ukuba nobukhokheli bantoni balo mntu ukhokhelayo. You want to steal even the officership of the one who's leading you. Into ebonisa ke leyo into yoba uthando akwaze wathini. It shows that you never had love. Awuyiva nale uThixo athi sunganqweneli neesile lomelwane wakho. Don't even understand this, that God says, don't even envy the donkey of your neighbor. Uhleli apha You are sitting here, unqwenela zonke izinto zalo mntu. You are envying everything about this man. Usazibiza kodwa uba ngumkhonzi. You still call yourself a worshipper. Ukhonza bani? Who are you worshiping? Umnqweno wakho. Your own envy? Hayi, ngibe ndifunda iBhayibhile. I was just Aye, reading the Bible. Funda iBhayibhile. Still continue to read the Bible. Ndingafanelana, uyabona ke, noba sabantu banika izinto. Even when you give people things, Usenokuba le nto uyamkelayo sisiqalekiso sakho. you might be the thing that you are receiving is your own curse. Uthando luzeka kade umsindo. Love does not get offended easily. Xa unothando, When you have love, awusuki into yokongwana wawuthukwa you don't say because Father Tobongwan is insulted, uzuphakame nawe apho usithuke sonke apha, and you stand up and insult all of us here. Ngoba uthando lusifundisa ukuzeka kade umsindo. For love teaches us to be offended Uthando not easily. luyanyamezela uthando. Love perseveres. UJesu Kristu wenza kanje. Jesus Christ did this. Bemphethe, When they were touched, they were on him, bemshaya, bemthuka, bemenyelisa, insulting and blaspheming him. Wawuvala umlomo wakhe He just kept quiet, phambi kwababandezeli bakhe. Standing before those who were oppressing him. Uthando ke lo. That is love. Yabona le nto uthi wawuba nomsindo uthetha izinto ozojika uziregrete. When you are angry, you say things that tomorrow you'll regret. Ayihambi. That's not how life goes. Kukho amaxesha There are moments and times obunzima. Of hardship. Ngamaxesha lawo Those are the times uthule, of you to be silent unyamezele, and persevere udulale, until you sleep. Kuba kumnyama kusebusuku. For it is dark, it is at night. Ukhungethwe zingxaki. You are overwhelmed Vala umlomo wakho. by hard times. Close your mouth Biza uThixo wakho. And call your God. Wathi kube mnyama, Once it is dark, inye into enokhanyisa, there's only one thing that can bring light. nguThixo. It is God. Ngoba ukukhanya yena. For He is the light. Masikhuleke. Hayi, sifunda iBhayibhile. We are reading the Bible. Uthi uthando olu lunobubele. He says love is humble and gives generosity. Uthando alunamona. Love does not have jealousy. Uthando Love aluzigwagwisi. Does not pride itself. Uyazi xa sowuzigwagwisa, When you are priding yourself, ude ungamboni umkhokheli ngohlobo lokuba athi ekhona ukuthi hayi impatha le. Even when your officer or your leader is here, you are saying that this is a fool. Khame ndikubuze. Let me ask you, Ngelaa xesha lomkhokheli uThixo bemenza umkhokheli kuwe, at the time that God was making this officer to you, ubuphi wena nokulunga kwakho? Where were you with your righteousness? Unyanise kangakanani How truthful are you? Xa lo mkhokheli wakho yimpatha? That you say this officer of yours is a fool. Kodwa le mpatha wayebona uThixo ukhona. But God saw this fool in your presence. Hayi, mandifunda iBhayibhile. Alukhukhumali uthando. Love does not pride, it does not boast. Caba abantu abazophila kakuhle. People are not going to live well. Uzomane baxela ngobuhle bakho. You always telling them about your beauty. Ndamhle. I'm beautiful. As if babi bona, ngubani bethe kuwe babi bona? Who said to you these people are not beautiful or ugly? Awunakusoloko uxelela abantu into yobona mna ndihluphile. You can't be telling Ngubani people ebethe abanye abantu bayahlupheka? I am not impoverished. Who said other people are impoverished? Ndithetha kakubi na? Huh? Because uyazigwagwisa ngoku. You are boastful. Yabona mna, You see me. yabona mna. You see me. Good. I'm very good. Andifani nantoni. Bubufarasi mani obo. Just being a Pharisee. Uthando luzigwagwisa. Love that is not boastful. Nathi ke masingazigwagwisi. Let us also not be boastful. Caba sizibabona abantakwethu ngenxa yezinto uThixo asinike zona. Because we can't see our fellow brothers because of the belongings or the asset that God has given. Alwenzi okuzintloni. It does not do what is shameful. Nina ninantloni ukudelela iinkokheli zenu. Are you not shameful for disrespecting your officers? Niyandibona mna sepulpitini. See, our father is at the pulpit. Kodwa ndihlonipha nantsi ikumkani. I'm respecting the king here. Andingeke ndigezele phi kwikumkani. I will never be disrespectful to Ngoba the king. ngumthanjiswa lo. For he is the Kathixo. anointee of God. Zabakho ikumkani. Kings were there. Zabakho ukumkani. Kings were there Nalo rhulumente engeka before even this government was established. zingabanikazi ikumkani. They are the custodians Zomhlaba. of the land Nolawulo uThixo othe walibeka ebantwini. and the control that God has put on Fika ke man. wena ugezele ikumkani. Maybe you are disrespectful Umuntu to the king. ozokuresponda ayingokumkani, nguThixo. The person who will respond is not the king, but Ngokufanayo ke ezigcikweni. same as the officer. Inceku ibekwa nguThixo. An officer is ordained Xa by ufika God. uyigezele. When you are disrespecting him, Izawuthula inceku. you will just be quiet. uThixo uzawuresponda. God will respond. Akanakuyeka nje uThixo. God will just not let you free. Zange amyeke noJudas. He did not let Judas free. Masiqhubeke. Let us continue. Alufuni okukokwalo kodwa. Love does not want only of its own. And siyayazi loo nto uba thina siyazithanda into zethu. Don't we know? We know ourselves, we love our own things. Le siyazithanda into zethu thina. We love our own things. Once ingabikho eyakho, Once that which is yours is not there, awusayifuni ke ngoku le. now you don't want anything. Ngoba uthando kwakho. For you love that of your own. Alucaphuki, Does not get offended for anything alunanzondo. and does not have hatred. Bona ke zimpawu ezizibonisa into yokuba asikho seluthandweni. This shows that this is the mark Okanye that shows that, uthando we are not in asinalo. love, that we don't have love. Ucaphuka kwethu, Get angry, ukuzonda kwethu, hating, yonke laa nto ibonisa into yokuba all that shows that uthando asinalo. we don't have love. And therefore sinto yakho. Therefore, we are nothing. Ungahamba ke ulandele into engayinto yanto. You can go and follow after something that is nothing. Ulandele into etheni? Into engantoni? Engento yanto. Something that is nothing. Uba bakhona abantu wawubahlebela bahlala kwakho ngoba bathanda le ntlebo yakho. There are people that when you gossip with them, they stay with you because they Wawuthuka love abanye abantu, yho sekumnandi kubo, bathuka more. you. When you insult other people, it's nice with them, they insult more. Uthando kalunjalo alunjalo. Love is not like that. Aluthuki bazalwane. It does not insult brethren. Luyahlonipha uthando. Love respects. Uthando aluncami. Love perseveres, does not surrender. Masiqhubeke. Let us continue. Alivuyeli ukungalungisi. Love does not rejoice in injustice, Livuyisana nenyaniso. but rejoices with the truth. Uthando aluthwa uxoka ngumntu. Love doesn't say when you are speaking Lonwabe. lie about the person and rejoice in that. Wawuthi emntwini, hey udla imali ecawe lo. When you say this one is, Xa unothando awusukuvuyelele ya. When you have love, you don't rejoice in that. Because aluvuyeli ukungalungisi. For love does not rejoice in injustice. Ayivakali le nthethayo. Uthando luvuyela okuthini? Okulungileyo. Love rejoices in justice. Xa uvuyela izinto ezingenamsebenzi, When you rejoice on things that are useless, ixoku libona ngale nto yokuthanda uxoka. A liar, you see him through lying. Lithanda futhi nokumamela ubuxoki. He always listens to the lies. Alifuni umamela inyani. Doesn't want to listen to the truth. Xa inyani lithi khawuyiprove. When is the truth, he says, "Prove it." Kodwa xa uxoka lithi ya. Lie says, "Yes, injalo." Ingxaki yexoki The problem with the liar yile nto uba alinayo inyani alona. Does not have the truth. That is why ufuna ukuyiprove inyani. That is why you have to prove the But truth. umntu onenyani But a person who possesses the truth, awudingi uprovana. You don't need to prove anything. Uyiva uyithetha uba inyani ke. He can understand you when you speak that this is Because the truth. iyakonekthana nomoya wakhe. Because it connects with his spirit. Ayivakali le nto. Hayi, indlela ezinkonzo namhlanje ibuhlungu. I know the service of today is painful. Because ifike kwezi zinto. Finds you in all these things. Yazi le nto uzuxakwe nawuprofeta ngenxa yobuxoki onabo apha entliziyweni yakho. When you are troubled with prophesying because of Uthi the lies uThixo in you, sefikile phezu kwakho asikandande nje. Uxakwe kukuhlala. Even when it's Because uyabona uba yho enje intliziyo. In you, it's just hovering because it's looking at the heart. Uyabona ezi zinto ezingaphakathi kwethu. You see, the things that are inside you Zenza umlomo makes your mouth not to reveal God. Kuba intliziyo zingcolile. For the hearts are dirty, Zigcwele iintandabuzo. Full of doubt, Iintlebendwane. Gossips, Zingqinela okubi. Testifying for evil. Okay, fine. Luthwala izinto zonke uthando. Love carries everything. Akuthi koba kubi Doesn't say when times are lubaleke uthando. Love runs away. Okanye ithi hayi ndiyozakhele yam ngoku. That I'm going to establish mine Hayi now. luthwala Carries into zonke everything uba belukhona. If it was ever there. Hayi ke ungabaleka ke uba ngazange libekho. You can run away if the love was never there. Lukholwa zizinto zonke. It believes in everything Luthemba izinto zonke. And trusts in everything Lunyamezela into zonke. And perseveres everything. Uthando aluze lutshintshe. Love does not change. Nokuba ziziprofeto Even prophecies ziyakubhangiswa. Will be destroyed. Nokuba oh ziyakubhangiswa nokuba zilwimi Even the speaking in tongues ziyakupheza. Will end. Nokuba kukwazi Even the knowledge kuyakuphuthiswa. Will make to be nothing. Akumve sithi umntu heyi wandibetha kwaphela ukwazi. Have you ever had someone say you defeated? Kuyaphela ukwazi. I lost all my knowledge. Uyabo? Now, knowledge does get depleted. Ndiyakubona kuyaphela apha kuni ukwazi. I see that knowledge is depleting in you. Kuyaphela ukwazi. Knowledge gets depleted. Ujongane noThixo qha. And you just face God. Uthi kuba siyazi He says, because we know ngokuyinxenye in part siprofeta ngokuyinxenye. And also prophesying. Xa kuthe ke kwafika okuzalisekileyo That when that is fulfilled has come, kuya kwandula ukuphuthiswa okuyinxenye. And it will go and deplete that which is in part. Umbuzo uthi ke ngoku kokuphi oku kuzalisekileyo? The question is, what is this that is fulfilled? Luthando. It is love. Uyazi xa uthando lungaphakathi kwakho When love is in you, noba sekufike ntoni no matter what has come, ayibulali. It does not kill you. Uyakwazi unyamezela. You are able to persevere. Uyakwazi udlula ngapha kuyo. You are able to go past it. Nina ke ningababhemu be-New Look You are this man of New Look. Abathi xa batshatayo When they get married, bathi yawugeza le ndoda le when this man is disrespectful, hayi hayi ndiyahlukana naye. Then I divorce him. Ningabo ke nina. You are those kind of men. But funa ndinixele le nto. But I want to tell you this. Akakabikho umntu okwaziyo ukuphelisa umtshato. There is none or a person who is able to destroy or end a marriage. Umtshato uyiproblem. Marriage is a problem. Uhlala uhleli. It is always present, Noba nidivosile. even after divorce. Ingxaki yomtshato abukhoyo The problem with the marriage, awupheli. it does not end. Ndibeka kanjani le nto? Hayi, ukungavani okwenu. Being in loggerheads or not Hayi, in harmony, kuyenzeka. it does happen. Akuthethi loo nto uba kuphela umtshato kuba ningavani. Does not mean that the marriage has ended because you are not in harmony. Uyabona, ngalaa mini wawutshatiswa, The day that you were got into this marriage, kwathiwa it was said, makungabikho bani "Let there be no one onawunahlula. who will separate you." Akabikho ke. Then he's not there. Nomfundisi akabikho for uba nehlule. Even the reverend cannot be there to separate you. Ungase uzifumanele wena le nto kuthiwa i-relief ngokuya kwamantyi. You can get what we call a relief by going to the magistrate. Sitsho sihloniphe umthetho kamantyi. Then we'll respect the law of the magistrate. Iproblem yomtshato awupheli. Problem with marriage, it does not end. NingamaZulu mos. You are Zulus. Ninalo isiko lokususa inyongo. Do we have any custom? Do we have any custom that you can remove the bile that their wife has received? Likho isiko lokususa inyongo. Do we have any custom to remove the bile? Loo nto ithetha ukuthini kuni maZulu? What does that say to you as Ithetha Zulus? ukuthi emtshatweni wamaZulu akho divorce. It means in the Zulu culture marriage, there's no divorce. Hayi, asithi awunokuyophumla. We are not saying that you may not go and just rest. Uyabona, induku ayinamzi. Hayi, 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 induku ayinamzi, nam ndiyayiqonda loo. A stick doesn't have a home. I Xa understand. indoda ikuhleli ngenduku, When a man is beating awunongaphumi you, ubaleke uyofuna umantyi. when a man is beating you up every day, there's no And way you want to akukho run nto to the imbi magistrate. apho. There's nothing wrong with that. Umantyi ukunika irelief A magistrate will give you a relief kwesi sigebenga. from this murderer. Kodwa into endikuxelela yona, But what I'm telling you, heyi, umtshato awupheli. marriage does not end. Uyingxaki umtshato. Marriage is a problem. Ngoba awunamntu ubekelwe yona uba zawugqibe. There's no one who's put there to separate the people. Sendisho noba kungafika itshende, mntakwethu. Even if a girlfriend or Lifika boyfriend itshende come, emtshatweni liphinde lidlule. come and go, Asinawuthi ke mangabikho. we can't say he should not be there Kuba ke likunika irelief. because he gives you a relief. Kodwa yona inyaniso ithi But the truth is, umtshato awupheli. marriage does not end. Ungaphambana nje wenze yonke into oyenzayo. You can be crazy and do whatever that you are doing. Bafazi, Wives, umtshato awupheli dololo. Marriage does not end. That's it. Lunjalo ke nothando lukaThixo. That is how the love of God Uyawazi is. umtshato apho uyiproblem khona? You know where marriage is a problem? Sisuke sibize uThixo. We call and invite God Ibe nguye osihlanganisayo. And be the one who unites us. Kanti babe vele sahlangana phaa, If we had just came together there, besingakwazi uphinde sahlukane phaa. we will be able to separate out Ngoku there. sifuna ubiza abantu. But we call people Sibize noThixo abe lapha. And invite God to be Sawugqiba present. simhombele uThixo. And we now dress Sithi up make for sure God. uba sibahle phambi kwakhe. And we are so beautiful and handsome. Siluvuyele usuku lwakhe. And rejoice in His Adale uThixo. that God creates. Athi aba And these two, mabangahlukaniswa mntu. that no one separate them. Kwenziwe loo nto ke nakuthi. That's what has been done unto us. Ngale mini yesilingo. The day of the sealing. Sachaneka ngalaa mini yesilingo, bazalwane bam. How we were captured on the day of the sealing. Sasuka saya phambi koThixo. We went before God. Saqala. Saqala saqala phambi kompristi. We started first before the Safunga priest phambi kompristi. and we vouched before the priest. Saphuma apho. And we went out Sayosayina after isibhambathiso sethu to sign our contract nompristi with the priest ngesandla sompostile. through the hand of the Wathi apostle. umpostile, The apostle said, uyabona xa kuthiwa you are being sealed, xa kuthiwa usilishiwe, thetha ukuthi akusekho nto ingenye uphinde ingene kuwo. Nothing can ever enter into you. Phuma apha. You can come out of here Hayi, uphindela kulaa ndawo wawukuyo. And say you'll return where you're Inyaniso coming from. ithi, The truth is, uzawufika ungabikho kulaa ndawo ngelaa xesha ukulaa ndawo. You won't be in that place when you are there. Uzawufika ulwe nazo zonke iinto zapha. You will fight against everything that Uzawuzubaleka apha sawubethwe nobethwa ngaba bantu. Those people will punish you. Because le nyani oyifakiweyo Because the truth that has been instilled in you ayinosuswa mntu. Cannot be removed by anyone. Umntu otyiniweyo Someone who's sealed, uyazi into yoba ayikho le nto ayiphetheyo, sephethe isono esilapha isono. He knows that what he's holding is not good. One is holding a sin. Isazi His conscience simxelele tells him uba ayikho le nto ayenzayo. This is not right. Umkhonzi kaThixo akasonwabeli isono. The worshipper of God does not rejoice in a sin. Yiyo le nto ukuthi ilungisa liyawa. That is why he said that the righteous man will fall. Hayi, ilungisa liyawa nalo. Yes, the righteous Njengoba man noYesu wawa evuka fall and rise. nomnqamlezo. Same as Jesus who Kodwa fell and inyaniso rose. ithi But the truth is, tata upheli. Marriage does not end. Uhayi uthando lungaka, uhayi, uhayi uthando lungaka, uhayi. Uthi apha oko bendingumntwana He says here, as I was a child, I've been a bendithetha child. ngokomntwana. I will speak like a child. Yazi umntwana xa ethetha ukabhibhidle namazinyo la. When a child is speaking, he stutters with the tongue. Thetha into angayaziyo. Say something that he does not Hayi, know. ngumntwana. He's a child. Uthi bendiqonda ngokomntwana. I had the child's understanding Bendicamanga ngokomntwana. And thinking like a child. Ndithe ke I said, therefore, ndakuba yindoda that I became a man. Ndazibhangisa izinto zobuntwana. I ended all those things of being a child. Kwixesha lokuba ube yindoda. This is the time for you, the time will come where you become a man. Umbuzo, indoda yintoni? The question is, what is a man? Ingqondo yokukholisa abazali. It is the mind of Le nto kuthiwa yindoda satisfying your parents, pleasing your parents. Ingqondo This is the mind yokukholisa abazali. Of pleasing your parents. Ngoba xa ukholisa abazali For when you are pleasing your parents, gcine umthetho kaThixo you have kept the commandment of God othi bekuyihlo that says, "Honor your father nonyoko. And your mother." Ukuba awunangqondo yokukholisa abazali If you don't have a mind of pleasing your parents, uzawubathuka abazali. You will insult the parents. Uzawubabona zonke iziphoso ezi. You will see all the Kanti eyona nto uyisweleyo But what you are lacking luthando. Is love. Eyona nto uyisweleyo What is lacking bubudoda. Is being a man. Ngoba Manhood. ubudoda olu For manhood luthando is love lwabazali. Of the parent. Liyamkhulisa umntu. It makes a person to grow. Ngenxa yothando Because of love, umntu akafi. Man does not die. Kodwa umntu But a man Le uthando who lacks love uyafa. dies. Nezinto eziphuma emlonyeni wakhe The things that are coming out of his mouth ziyanuka. are smelling. Umuntu ke ngoku xa esifa, When a person dies, niyayazi inja xa ifile, when a dog has died, umzimba uthini? Uyohlukana. The body Once segregates. umuntu afe ke, Once a person dies, uhlukana nabazalwane, he segregates himself from the brethren. Hlukana noyise, Segregate himself from his father, ahlukane nabazalwane, segregate himself from the brother. Aphume into ezinukayo ngomlomo. Only the smelling things are coming out of his mouth. Into ongakwazi uzimamele. Things that you cannot even listen to them. File. He's dead or she's dead. Unevumba He or she has an odor, bad odor lokufa. Of death. Oyini uthando lungaka, oyini? Sube ke engekakhuli, usengumntwana. It is when he has not yet grown up. He's still Uyabazi a abantu child. abadala, Elderly people, banezinto abangazithethiyo. There are things that they don't speak. Once kube khona into engathi iyanuka, When something that is smelling, uyathula umuntu omdala, an elderly person keeps kube quiet, ngathi akayiboni. As if he does not see it. Wenziwa yintoni? Why? Luthando. Because of love, Ubudoda. Manhood. Ukhulile. He is a grown up Unokuqonda. With understanding. Ake make siqhubeke. Let us continue. Ndithe ke ndakuba indoda, zabhanga izinto zobuntwana. That I became a man, all the childish things. Kuba ngoku sikhangela esipilini. For now we are looking at the mirror. Oko ke siya kukhangelana ebusweni, That we are looking for on our faces, ngoku ndazi ngokuyinxenye. Now I know in part. Oko ke ndiyakwazi kakuhle. That I know in totality. Njengokuba ndaziwayo nokwaziwa nam. As I myself also know. Yabona, ungaba ucinga uba nje ukuphila nje abantu abakwazi. Don't think that as you live, people don't know you. Yabona nje basinxibe impahla nje, You see, as we are dressing our clothes, yile nto uba kukho izinto esifuna ningaziboni. It's because there are things that we don't want you to see. But ayithethi le nto uba bazazi abantu. But that does not mean people don't And know. bavele bezingathi abaziboni kuba loku sinxiba impahla. They pretend as if they don't see them because we are dressing up in clothes. Kufuneka abantu ba-understande. You must understand people. Don't undress abantu. Subakhululisa abantu. Subaxelela abantu izinto abazizo, bayazazi. Don't tell people what they are. They know themselves. Don't do that. Ayenzi loo nto. Sinengxaki apha We have a problem here yebali likaNowa enxilile. of the story of Noah when he was drunk. Amadodana akhe afika eze. His sons found him naked. Athi amanye amadodana, Other sons said, wathi awujonga uNimrod akahleka, The other one uze bukayise. laughed at the nakedness of his father. Yathi amanye oShemaba bathatha ingubo, The others, the Shema and them, ujonga ubuze they bukayise, took a blanket and did not want to see the nakedness of their Babembeza. father. And they Babufihla clothed him. ubuze bakhe. They hid his own nakedness. Xa ungakholwa kuyakoyisa loo nto. When you are not a believer, that defeats you. Ngoba benxilile uyise, That their father, even when their father was drunk, ukothuka kwakhe apha ekunxileni, when he arises from being drunk, wayiqalekisa le. He cursed this one. And he was cursed by God. Lo mntu umhlekayo The very person that you are laughing at akakubeka engxakini. And put him to trouble. Umane umdela uthi weak ngoba yinto ethile le, And say he's weak. futhi kanti uThixo ungecala lakhe. You Might find that God is on his side. Musumhleka inxeba lendoda lihleke. Don't laugh at a man's wound. Inxeba lantoni? Sisho njalo ke thina ngala, ngazi kwaZulu ukuthi nithini. Nani nisho njalo? Inxeba lendoda lihleke. Don't laugh at the wound of another man. Ungabojabulela into yokuthi hayi, ubaba ufikile. Don't rejoice that the father has come. Wamshaya isibanibani, wamshaya isibanibani. And he punished so and so, he punished so and so. UNkulunkulu ongaphakathi kwakho The God who's in you uyoshaya wena. punish you. Hayi, wabashaya, ngababona wabashaya. Ah, no. He punished Asikhonzeni uNkulunkulu. Let us worship God Singakhonzi bantu. and not worship men. Sikhonze uThixo ukubona. Let's worship the God in them. UThixo nobukubani nakavani nentweni. God, wherever he is, he does not like something that is evil. Ngoku ke And now, therefore, kuhlela ukholo, faith is dwelling, ithemba, trust, uthando, love. Ezo zinto zontathu. All those three elements. Eyona nto inkulu ke kuzo zonke luthando. The one that is the greatest amongst all those is love. Kuhleli ithemba. Hope is dwelling in me. Awuthi wawubona into embi You don't say after you have seen something that is bad uthi iphelile le nkonzo. and this church has ended. Ithemba liyafika. Hope comes. Lithi nale sizawudlula phi Even on this one, kuyo. we will pass. Awuthi wawubona into embi You don't say when you have seen something that is bad, kuphela ukholo. then faith gets depleted. The first thing enayinikwa kule nkonzo The first thing that we were given in this church lukholo. is faith. Uyazi uba nalinikwa nini ukholo? You know, when did you receive Laa faith? mini kuthiwa hambani nibenze abafundi zonke intlanga. The day you were said to go and make all nations disciples. Uba uzawufundisa abantu If you are to teach people, kufuneka ube ne-content yale nto ubafundisa yona. you must have the content of what you are teaching. Awunokwazi ukufundi You cannot be able to teach ungebufundi. not having the teacher spirit in you. Ubufundisi ke kuwe The teacher in you character yakho. is your character. Xa kuthi hambofundisa When you are sent or told kuthiwa to go and teach, hambotyala le character yakho. go and plant your character. Ingxaki ke ngoku The problem now, le character kuthi hamboyityala the character that you are told to go ayikuko and plant, ukuziphatha kwakho. it's not your own behavior. Kukuthobeka kwakho kuMoya oyiNgcwele It's in you submitting to the Holy Spirit otywinwe ngawo. with which you are sealed. Laa mini utywinayo The day that you are sealed, wafunda you vow wathi uyawuthobela that you will submit ukukhokhelwa and be led nguMoya. by the Spirit. Wathi umpostile The apostle said, hamba "Go wazise olu thando. and make known this." Zange athi hamba He did not say go wazise le ngxabano ecaweni. and spread the Zange athi hamba He did not say go uyochazela abantu kuyaqhekeka le cawa and go and tell people that this church is segregated ongathi icawe yakho. as if it is your church. Na wanikwa idyuthi laa mini You were given a duty on that day yokuhamba wazise uthando. and go and spread this love. Uthando kalucaphuka luhleli Love does not alunanzondo gossip, does not hate, aluxabani aluxabanisi. does not make people to be Uthando loggerheads. luthobekile. Love is submissive. Loo nto ithetha ukuthi That means before uhambe uyobenza abafundi zonke intlanga before you go and make all understand one thing. Understand it Isono sakho asiqali ngokungayi kule ndawo Your uthunywe kuyo. sin does not start in you not going where you are sent. Siqala ngokungavumi ukhokheleka kuMoya oyiNgcwele. Start with you not wanting to be led to the Holy Spirit. Ukuba ukhokhelwa nguMoya oyiNgcwele If you were led by the Holy Spirit, zonke ezi zinto uzithethayo nale ngqondo imbi ngaka uthatha all the things that you are saying, Yiproof leyo kuMoya oyiNgcwele awukhokheli. it means the Holy Spirit is not Yiproof leading. leyo ukuba ukho soluthandweni. It proves that you are not in Yiproof love. leyo ukuba ukho kuThixo. It proves you that Ngoba you are lo not in Thixo God. uluthando. For God is love. Ukuba ukuThixo If you are in God, uyohlala you oluthandweni. will dwell in Yiyo love. le nto athi umprofeti uPawulos That is why Paul uthi says, abo Those Bahlele eluthandweni. who are dwelling in love, Bahleli kuThixo. they are dwelling in God. NoThixo uhleli And kubo. God is dwelling in them. Wena uzawuthi uhleli phi? Where would you say you are dwelling? Njengokugcwela intlebo nje. As you are full of Yezinto gossip, esingazaziyo nokuzithatha phi na. of the things that we don't know even Le where you nkonzo took them soze from. iqhekeke le. This church will Kudala never speak. ndanixelela. I told you long time ago. Because ayoyam God doesn't belong to the Father. It belongs to God. inomnikazi wayo. Has its own NoThixo owner. esimkhonzayo The God that we are worshiping akaqhekeki does not segregate or split ngoba uluthando. for his love. Ukubona umuntu othi uyaqhekeka If there's no one Hayi, akaqhekeki. splitting, it's not splitting. Udinwe ukuma ngenyawo. He's not, Usaphumla. he's tired of standing, he's sitting. Hayi, akaqhekeki nyhani. He's not segregating or splitting. Into yena usazawuphinda umbone You will see him again ezelila apha. coming crying here. Le nkonzo ayisoze yaqhekeka. This church will never split. Noba ngubani No matter who enganeliseki is noba akaneliseki yintoni. not satisfied with whatever, Soze le inkonzo iqhekeke. this church will never split. Never. Yeah. Sanikwa igunya We were given authority lokube sikubophileyo emhlabeni that whatsoever we bind on earth kubotshwe nasezulwini. is bound in heaven. Elo gunya sawuliyeka phi? Where will we cease to have that authority? Never. Yeah. Lungisa inhliziyo yakho wena. Just correct your heart Ifanele uThixo. to be Uyeka abantu God. bakhonzayo. Leave the people that you are worshiping. Khawuhlukane neziporho zakho. Move away from your ghost. Awuzibona ziporho eziqhubeka kho yonke into embi ziyayithetha. Everything that is bad they speak about. Zawuze zithethe elungileyo nini? When will they speak something that Isiporho is righteous? sifana nesithunzela sinqunyile ulwimi. A goat is like Izinto zakhe zonke zitheni ziphelela apha esithubeni. All the things end up along the way. Hlukane nokukhonza abantu. Stop worshiping people. Khonzani uThixo Worship God, ehlele ebantwini. dwelling in men. Because xa ukwazi ukuthanda ummelwane wakho, If you are able to love your fellow neighbor, uthanda uThixo. you love God. Ngoba le nto uyenzayo For what you are doing, uyayithanda uThixo. God loves it. Ayivakali le nto? Namhlanje abanye apha kuthiwa bazoba ziinkokheli. Others came here to say to be ordained as officers. Inkokheli ke mna ke ndazi i-responsibility andiyazi. And an officer I know is a responsibility, not as a position. Xa uzawukwenziwa inkokheli When you are about to be ordained as an officer, kufuneka uqale ufundiswe ngale responsibility ungena kuyo. you must first be taught about the responsibility that you are entering. Khaba uzoqa apha. It's not about coming and kneel here. Andingeke ndinilimaze abantu bakithi ndinithanda kakhulu. I cannot be destroying you. I love you so much. Into yoba ndidibane nani sendizoniguqisa apha ndingakange ndinifundise. That you come here and kneel here without me teaching you. Kuthiwe masihambe sizenze abafundi zonke iintlanga. We were told to go and make all nations disciples. Into endizayenza inye. What I will do is one. Ndizohamba ngo ndiye ekhaya ndiyothandaza. I will go home and pray, Ndawugqiba ndinibize. and I will call you 2 by 2, 3 by 3, 4 by 4. 2 by 2, 3 by 3, 4 by 4, Ndinifundise and teach you ngale dyokhwe nizoyithatha. about this yoke you are about to take. Ubukhokheli idyokhwe. An officership is the yoke, I-responsibility. the responsibility. Ubukhokheli Being an officer ayoposition ecaweni. is not a position in Asinazo church. positions kule cawe. We don't have positions in this church. Into esinayo What we have i-responsibility. is a responsibility. Uthi wawuba ngumzalwane, When you are a brother wawuba ngudade, and you are a sister, sikunika i-responsibility to act like one. we give you responsibility kuba wenze njengokuba ubizwa. Ubumzalwane ngumsindisi wabantu. If your brother is the savior of people, Sono sakho sokuqala ngukuphela kwenyanga ungenayo nomnye umphefumlo ozileyo. your first sin is at the end of the month, you don't have a single soul that you have saved. Uba ungumzalwane okanye ngudade. If you're a brother or a sister. Because i-responsibility yakho leyo. For that is your responsibility. Ukuba ibandla likhule ngenxa yakho. That the congregation should go because of you. Uzaleke abanjengawe. That those that are like you can be born. Ukuba ngaba If at all, Awunamphefumlo usindisayo. you don't have a soul that you have saved, Uzibalele ekuthini ngumzalwane. don't count yourself among Umzalwane brothers. ngumsindisi. A brother is a savior. Udade ngumsindisi. A sister is a savior. Uba ukwazi ukuguquka abantu If you're unable to make people to balive repent, izwi likaThixo. hear the word of Ithi God, loo nto umoya kaThixo it simply means the Spirit of God awukho ngaphakathi kwakho. is not in you. Umshumayeli A deacon, ngamandla that is the power ampompa abazalwane noodade that are oozing to the ukuba brothers and baze sisters nabantu. that they should bring Kodwa people. la mandla But this power abonakalaliswa are only revealed. ngokuba lo unalamandla The one who has this power, awafuze. he must resemble this power. Awukwazi uyothi koodade nabazalwane You can't say to brothers and uthi sisters, mabize nabantu baguqula abantu they imiphefumlo must repent souls and bring ube wena ungenawo nomnye umphefumlo. But you don't have a single soul yourself. Awukwazi. You are unable. Iproblem yeyokuba The problem is that abakhokhelwa they ngumshumayeli. are not led by deacon. Bakhokhela yindoda ekuthiwa They ngumshumayeli. are led by a man called Abakhokhelwa a deacon. ngumamshumayeli. They are not led by Bakhokhelwa mother ngumfazi deacon, ekuthiwa ngumamshumayeli. but a woman that is Ukuba called mother deacon. ungumamshumayeli, If you are a mother deacon, sibona thina we see ngabakulandelayo. by those who follow you. Akabuzwa umamshumayeli. Yeah, He's not asked anything as a mother deacon. Umamshumayeli awungeke udibane naye esiya kumapristi You can't find her going to mother, ehamba yedwa. going alone. Zezinto ezenza uba nihlebe ezo. Those are the things that makes you to gossip. Kanti xa uhamba nabantu obasindisileyo When you go together with the people Awufuni that aba you saved, you don't want to beve ezinhlebo zakho. hear these gossips of yours. Wawufika kumapristi When you get to mother priest, uthetha iindaba ezilungileyo only speak what is precious zokusindiswa kwabantu. of the salvation Phezu of man komhlaba. upon this earth. Bayakhula abantu uhamba nabo. The people that you go along with will grow, Intlebo iyafa. but gossip will die. Nawe awunanto You don't have anything ozawuyisa uyohleba ngayo kwama-osta. that you will take and gossip about in mother Kwele. because you will never give it that. Phawu The mark lobushumayeli bakho of your deaconship ngabantu. are people. Uphawu Mark abantu abasindisayo of people that is the people that you are saved, izwi lenkosi yethu Jesu Kristu. who had the word of the Uphawu voice of our Lord lakho Jesus Christ. priest The mark of your priest, priest mother priest, ukuvuthwa kwabantu kwicharacter. is when the people are groomed and matured in their character. Noma kunjani because abanamapriest kwaye nomapriest unxiba into yakhe. Even the mother priest and the children, they are wearing in a very bad way. Umsebenzi wakho kubuilda icharacter ebandleni. Your duty is to build the character in the congregation. Udade akanobakho umama engekho. There can never be a sister without a mother. You build that character. Waka lo character Welekelele in support of your husband. umyeni priest Your husband is a priest. kadlise umthendeleko ibandla. He must give the Holy Communion to the congregation. Umthendeleko A Holy Communion unika amandla gives power oxolelo lwezono. of the forgiveness of Awunoba sin. nebandla eliqhubekayo. Not have a congregation that is offended when you are a priest. Umpriest akanabandla ekuthiwa liyakhula. A priest can never have a Because congregation that is offended. He eats the Holy Communion himself. Amazwi The words coming from him bandla. build the congregation. Amazwi aphuma ngaphakathi kwakhe The words coming from anikeza ithemba ebandleni. Give hope to the Zithi congregation. nezinto ezibahlupha Even the things that are troubling them, asikwenge asibulale. he will destroy them. Ngumthendeleko lowo. That is the Holy Communion. Sibona ngantoni lamandla? Where do we see her? How do we see this power? Yabona apho utshani bukhona You know where the grass is? izimvu ziyafloka lapho ziyodla. The sheep will flock to that grass. Awunawufika uma upriest You cannot find a priest ethi akanabantu. saying he does not have people. Umbuzo baphi? The question is, where are they? Iproblem nansi ngaphakathi kwakhe. The problem is right inside him. Akakanga lifuze He never resembles eli gama linikweyo. the name that he, Sikeba iposition. it just became a position. Into yomane bazalwane. Ngiyabona priest. Brothers, you have seen that I've been made a priest. Umpriest ayindlela lulungiselelo. It's just the enabler. Lulungiselelo. It is the able minister. Kulungiselelwa ntoni? What are we Umnqophiso omtsha. The new ordinance of covenant. Umnqophiso omtsha unjani? is this new covenant? Inhliziyo It is the heart enyulu elungileyo. that is pure and is precious. Iyo It's a heart egcwele luthando. that is full of love. Inhliziyo eluthando yona. That is the love itself. Iindaba ezilungileyo. Only the good news that come out of it. Inhliziyo kaKristu. That is the heart of a priest. Asilindelanga We are not expecting uba kube khona umdala webandla that can be a community elder ophethe iposition. who's just holding on a position. Umdala webandla A community elder ligazi. is the blood. Ngamanye amazwi, In other words, intlungu the pain yebandla of the congregation iviwa nguye kuqala, is the first one to feel it. Ayisuse. He will remove it. Umdala uhambela kwintlungu zebandla. A community elder goes to the Awunodibana pain of the nebandla congregation. ekuthiwa lihamba kosiyazi kanti likhokelwa ngumdala. Going to traditional healers but led by a community elder. Intlungu Pains zezindlu zabantu of the houses and the homes of the people. zidla The community elder will consume ngemfundiso them kaKristu. with the teachings of Kuba Christ. apho uKristu akhona, Where there is Christ, there is no death. That is why uMartha wathi, That is why Martha said, ukuba "If you were present, Lord, ngengafanga umsawenu. my brother would have died." Kudikana nani We find you senifile dead ziphoso with mistakes and trespasses. Umbuzo uthi, The question is, ephi? where was Christ? Ngoba uba ebekhona, Christ was present, ngeningafanga he would have died phoso with mistakes nezigqitho. And trespasses. Beniphi? Where were you? Uba Nkosi If, Lord, ubukhona, you were present, ngengakhange ibe khona i-consent group le. This consent group wouldn't have been there. Kuba If apho ukho wena, where you are, ukho there's life. Apho kukho wena, Where you are, kukho uthando. There's love. Uthando Love luvala wonke amanxeba. closes or heals all wounds. Wena district, You as a district elder, sijonge into yokuba we are la mandla kwakho that the power that is put inside you, wafuze. You must resemble it. Wafuze. You must resemble it. Sijonge uba ube We want you to be that power. Xa esithi When the apostle is akukho saying, sifo, there is no akukho sickness, sifo there is no sickness tula that can defeat you, emoyeni nasenyameni. Spirit and in flesh. Bona loo nto kweli bandla lamabandla akho We want to see Engoyiswa that the zizifo. congregations not been defeated by Once amabandla akho aquqe kosiyazi, Once your congregation ithetha a lot about you le. Ikhuluma okuningi about you, Unegunya elingaka. Having so much authority. Pelele. An overseer, we are expecting you to resemble the garment of peace. Kungaqali You should not be the first one uxelela ngoqhekeko telling us about segregation and splits, olikozini. Apostles not in harmony. Ubuyinikwe ngubani laa ngqondo yongaqoli kwabafundi? Who gave you the mind of apostles not in being in harmony? Ngoba umkhombo woxolo. It is the ark of peace that is built in you, of the departed. Le nto uyithethayo ithatha. What you are saying, where did you get it from? Uthando zange ube nalo ngasekuqaleni. You never had love right from the beginning. Ukuba ebekhona, If he was present, ngengafanga. He would have died. Awukwazi ungumveleli It's unable as an ube overseer. nolwimi lokufa, You have a tongue of death nolwimi lokuqhekeka, and the tongue of split, nolwimi lokunganeliseki, the tongue of dissatisfaction, nolwimi lokuxoka, and a tongue uthethe of izinto lies. ezingekho. Say things that are not existing. Umveleli indoda enkulu. An overseer Lawo mandla wafuze. Resemble that power. Apho uxolo lungekhoyo, Where there is no peace, lutyala. Plant peace. Ayinoba kwanguwe ohambisa ntoni iindaba ezingenantoni ezingenaxolo. It is not going to be you who spread the Uba news. kuxatyelwe is fine. Yes, We are in It's loggerheads. fine uxabana, akho nto imbi. It is good. It's also a right thing to be in loggerheads. Kuba kuprovelwa amandla akho. This is when we want to prove your power. Xa kuxatyenwa kulapho ubizwe khona ke. Where people are fighting, that's Ufaka where you're uxolo. called to instill peace. Sitsho sithi umveleli nyhani lo. Now we say this is an overseer. Awunohamba usithi abapostile abavani, iproblem yethu ngabapostile abangavani. You can't go around saying our problem is this. UThixo xa efuna ukuprova amandla ngaphakathi kwakho, When God wants to prove the ukuzisela power in you, ukuzisela iproblem He will bring you a problem ekufuneka ukhumbule that you must remember ubungubani wena. who you are. Akekho umuntu ohamba yomangala konokhontoni phaa. There's no one who will go and place a case. Akho mntu umangala esitratweni. No one will place a case Umntu along xa the street. emangala uyawuya enkosini. You'll go to the Ngoba chief inkosi inobukhosi bokoyisa le problem yakhe. because he has the kingdom of defeating his. Uyahamba kwamantyi. You will go to the Ngoba magistrate. umantyi unelizwi He has the lokumnika voice irelief neproblem yakhe. of giving him or her a relief in the problem. Uba uneproblem, If you have a problem, umkhokheli wakho ukhona. you do have your own leader. Mzalwane, udidwa yintoni? Why are you so confused when you have a leader? Nididwa yintoni? Why are you confused? Bantwana bakaKristu, inkosi sizwe sihle Wonderful nation sabapostile abathembekileyo kuKristu, of the trustworthy apostles to Christ. Abathi banizala ngezizalo ezihle ezilungileyo. Get back to you in a good bed. Bantwana bakaMpangazitha, bantwana bakaNdlovu, bantwana bakaGwejobomvu, umpostile uHlatshwayo, nina nazalwa ngegazi elinqabileyo loo mandla uThixo wathi wawafaka ngaphakathi kwenu makavuke emenyawo. Ndiyanivuselela enkosini.